Tá ag éirí níos airde agus níos airde. Ní amháin go mbeidh seo amach leis anois. Cad é mar bhí sé cosúil leis é a roinnt? Á, bhí sé ar dóigh, tá an-áthas orm bheith ar ais anseo. Bhí an-lúcháir orm bheith mar pháirt den foireann Chúige Mumhan an bhliain seo agus an bhliain seo caite, ach ar an drochuair ghortaigh mé mé féin don Chraobh Uladh. Agus bhí sé deas é a bhuachaint don chéad 68 bliana, ceapaim. 168 bliana agus tá súil agam go dtiocfaidh sé ar ais an bhliain seo chugainn. Beidh tusa ró-shean ar an bhliain seo chugainn don fhoireann, an mbeidh? Sea, seo mo bhliain deireanach agus táim 18 anois i gceann seachtain. Feicim go bhfuil súil dubh gorm agat anseo. Cad a tharla don súil? Bhí cluiche agam ar an Satharn do an Moch Junior Team agus fuair mé buaite. Cén t-imreoir is fearr dar leat ar fhoireann na Mí nó a sheasfaidh amach duitse? Ceapaim go mbeidh orm a rá Conor McCarthy as an Moch chomh maith. Imreoir ar dóigh agus just tá sé ar fheabhas, sea. An bhfeicfidh tú mórán den fhoireann sin ag briseadh isteach ar fhoireann na sinsear? Sea, ceapaim i gceann cúpla bliana beidh yeah beidh roinnt imreoirí ar an bhfoireann sin. Agus le cuidiú Dé beidh Donncha Ó Dúnain mar duine acu agus go mbeidh muid ag amharc air ar an teilifís amach anseo. Bualadh bos mór do Dhonncha.